the issue of polygamy. Issue of polygamy. Now I wan talk about, at least to my own understanding, and I believe the thing dey work now for Lord of Lemon house. So na im make me wan talk about am. So guys, if you are here, you are watching, you have anything to contribute, please don't hesitate to send request. I will bring you in. Very soon I will have number so that who want to call can call. So my people, everybody see wetin be say e dey go on for Lord of Lemon house. This thing don dey go, na this thing na we dey call real polygamy. There is no way it can stop o. No way it can stop. If at all, the only way this thing can stop, two of them will just leave the marriage. Two of them will leave the marriage. If one leave the marriage, Joy comot for the marriage, the same problem will continue. Because they don dey used to problem. Lord of Lemon must bring one thing. Thanks for coming, Official Sharon and Keys. God bless you for coming. Good afternoon. Good afternoon. Lord of Lemon don dey used to provocation, saga. So anything, if at all say Joy leave the marriage now, na the same problem wey dem dey face, na e go still dey go on. No matter, dem go say make dem pretend say this thing no dey come out again, e must come out. If Mary leave the marriage, na that one go still worse pass. The same thing. Why? Because Lord of Lemon will not agree make Joy dey rule am. Lord of Lemon na person wey you no go fit just bend or time for the love and like. Make you just dey bend am silently, make him no talk. No be that kind of person. Na alpha man, he must run come out, come throway. Say, see wetin he dey pass through. Na really polygamy. Now e just good now because why? Issue never dey. They never get children. They never get children. This one na wetin person use hand to cause. Na wetin Lemon use him hand take go carry come. Lord of Lemon look around say the only thing he wan use take pepper Mary, no know say na to bring destruction enter him house. He go say, let me go and marry second wife. Make them, although I no blame am o, I no too blame Lord of Lemon o. The only way I blame Lord of Lemon, you for not accept Joy, no matter, no matter. Anyhow you wan carry the matter go, you wan blackmail you, you for not accept am. As she cry come and say she get belle, na there you error to say, ah, person get belle for you. Joy go leave. That one na normal. A time will come, nobody go pursue Joy, na Joy go comot. She never get wetin she dey find. Joy dey look for block, make e carry block, thief Lord of Lemon money before e leave. Na wetin she dey find. Nobody know. Once e hand meet wetin e want, wetin dey find, she go comot. Na problem for woman like this to comot go force man. Thanks for coming, Obasan. God bless you for coming, sis. For woman like this, go meet man for where the man lie down put. Go dey torture man like this. The man don climb am, you say na so you get belle. To tell you say e get target. Joy get target right from time. Get target. So the polygamy wey e be say e dey their house never start o. Na just this one, na just the one wey dey happen so na preamble. Unless Lord of Lemon just take full step say, I no want, one must go. Anyone you know that you go fit control. It's okay. If you feel say na Mary good for you, you go fit talk to Mary, make e dey hear your word. It's okay for you. If you like the Royal Rumble, when e be say you dey pass through, it's okay for you. Say make you keep them. They no get anything to lose o. They go fight finish, they go enter house. God go have mercy on them o, because and they say na wetin person use him hand dey cause, na him dey kpai person. You understand? They no get anything. Once they don fight finish, they go enter house. The man wey dey put them for house, na him the thing go dey worry. Go dey drive dey go, go dey reason how house be. I dey go house, I no go see house enter. From there, from that thickness, many things fit go happen. Many things fit go happen. And if e happen, e no go even reach 3 years, all of them don divide, dey find their life dey go. But you, when e be say you say you no go fit choose one among the two, you wan use small body dey control two women wey dey big pass you. Now Mary don grow feather, you make Mary grow feather. Lord of Lemon sef na yeye, because if you look the life of Lord of Lemon, na all those yeye something wey e be say im dey do, na im take make im name, make im money. So this one no be anything to am. Joy beat am today no be anything to am. If at all say Lord of Lemon leave the house now, go sleep for gutter, no be anything to am. The way he take start in life, he start am with rugged way. That is why he no too dey feel am. All those shout wey be say he dey get heart attack, this all those one na just story. Story, he no dey feel am. Na where the money from wan come, na him just make dem beat am so far, make Facebook pay am. But he never know how this thing wan take play end for front. He never know. Now, Lord of Lemon, you, according to Joy, say she lost her pregnancy. I believe say another one now go still dey, maybe God go bless them now, both of them. You go now see, na there their wahala, big one wan start. This one no be say fight again. They will now go into spiritual. This one no go gree make this one come dey use a candle and this thing dey oppress am. The other one no go gree say maybe a big mommy dey use spiritual power dey fight am. Na there problem go come, and if care is not taken, Lord of Lemon na him go collect for all of them. Lord of Lemon go collect for all of them. Polygamy, the man wey he marry them, na those days na the men dey last when he dey into polygamy. This time around, no, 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 no be easy thing. Mostly when abroad never just come, everybody dey manage. If this one cook two cup of rice, go suffer take give my second, my co-wife children. They go manage their life. They go eat. The man go enjoy. But this time around now, if this one buy wrapper, wahala don come. Maybe na this man na him give am money. After, if I ask am wahala, he go say he no get money. Or maybe na pikin wey be say e dey obodo oyibo, na him bring money come. From there, you no dey respect again. You no even come dey know whether we dey house. Problem go dey come. So Lord of Lemon no know person, no see person wey tell am. Even you get father, your father no tell you say this step wey you wan take so, him wey be your father no take am. So make you step out. You know, that one no let you do. You no go seek advice from people wey get wisdom. You no go seek advice from people wey get brain, wey even stand for front for you, wey come lie before you. 20 something, you involve yourself for polygamy. No be say maybe you give one belle, that one dey outside now. Say, but na you and your wife dey, you put two woman, and who see Joy? If no be person wey be like Joy, e no go fit follow Joy stay. The only way Mary take dey even take dey subdue Joy na be Mary no too dey shout like the way Joy dey shout. She no too dey talk like the way Joy dey talk. That is the only way. I wish maybe na the way Joy dey make kpa, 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 na so Mary be. You for see say things, they for don go into spiritual. Now na physical they dey fight themselves now. Physical and Joy, everybody know. Thanks for coming. God bless you all. Sister Bridget, you receive your data? Please, Obasan, where are you watching me? Are you in Nigeria? Let me send you data. Obasan Comfort Boss. Are you watching from Nigeria? Mary very calm. Mary very calm. That's the only way wey e be say if you take dey, you know, subdue Joy, only way. Mary dey calm. E hear faster, but e take time before e speak. Na when you don see say both the man, all of them come dey give am oppressor phobia, dem go now, the girl will now come out, come dey say, ah, why dem go come dey oppress am? From there, na we come dey hear the one wey girl dey pass through, because everybody know. Not that maybe Lord of Lemon really just love Joy like that, because of the fear wey e dey this man body. Mary no get wahala. Mary no get wahala. The problem is Lemon. If Joy decide to leave now, Lord of Lemon will just still bring another problem. We bring another problem. Official Sharon, where are you watching from? Where are you watching from? Obason, where are you watching from? If you are watching from Nigeria, you are supporting me, sharing my video, let me know. Let me know. If you are watching from Nigeria, you are watching from Nigeria, you are supporting us, you are commenting on our video, sharing our video, you let me know. You drop your number for comment section. I will go through there. Okay? So, Mary dey calm. Mary just dey calm. That's the only way she fit dey just dey subdue them. Na be that. She dey calm. No see Joy. Joy na person wey Lord of Lemon. Ah, Glory is bad. Thank God say e quick am take send give una. Because na this morning, I be never reach 30 minutes when I go send the money give una because I want make una confirm. I know, yeah, I know. I don see your page now. Official Sharon, I see your page. I know where the country where you dey. I just want me, I just pull your leg. So that is the problem. Lord of Lemon, if you laugh with Joy in the morning, just get am for mind say evening quarrel must dey. He must bring Mary out. Where you dey, Mary? Come see Lord of Lemon dey follow me laugh o. Lord of Lemon don dey laugh with me. Problem must come. To tell that one say na me get, I tell you say na me get Lemon. I tell you say, and the problem, me I dey ask, wetin really, at least woman wey dey get sense, you don already see say this boy get wife, and no be president son, no be politician son, just the normal way wey normal person dey hustle, na him take hustle. Why you no just concentrate for work wey you dey work follow am? Make you just still dey. This one wey be say you don get bad record. Bad record, sorry guys, for this social media. Now tell me which man go come for you tomorrow if this your marriage no work? If me see man wey be say e dey come for you, na me be the first person to on live video. Say, guy, go buy your coffee down. Go buy your coffee down. Why? Because you and your family no go fit wage the fight wey dey come so. Joy need to leave. Why? Because na she be the first, the last one wey e enter the house. She need to leave. I no get problem with Joy. The problem wey I get say, I no say make you no marry Lemon. I no say make Lemon no marry Joy. Go do am from outside. Na who go marry two wife know say him go fit subdue them. Him go fit take care of them. The problem, settle them. No let them dey fight. Put one for outside. Say you wey you no still get mind. Lord of Lemon no get single mind. Na you come put two people for house. Tell me. Okay, let's assume say maybe you na person wey dey get action. The guy no dey tolerate. E fit put them for house, e now give them rotation. Say this house wey we dey so, every week, every week, Joy, this week na your own. Na you dey cook for me. I no want make una cook together. Everybody dey cook their own. I go dey eat your food for this week. Bed na your own. The day wey e be say e go still reach Mary turn, no, all those kind of things, position them. The week wey you dey cook, na you go dey sweep. I no wan hear excuse. Na you go dey clean everything. So all those things, you go let them know. But your own, you bring them come. We dey hear say na prank na una dey do. We dey hear say na content una dey try to create. At least if una dey create content, make una dey do am in a way wey e be say we go learn from it. We go learn from your content. We go learn from everything wey you dey like teach. We go learn. But this one, we no dey learn anything. We no dey, that is a, una dey scare all those young ones wey e be say e dey come. The things wey una dey do na to corrupt people mind. Now from there now, na your cousin woman don still dey beat that one for the other side. Figo, that one girlfriend don still dey beat am. Tomorrow, na so Joy dey beat you, another one go still dey happen. You leave Joy, let Joy go. For Joy to say she need the 100 million, to tell you say na because of that money she take come. I talk am when she just come out, say I get belle, dey cry those crocodile tears. Now I come out do video. I come let the whole world know say Joy no come for love o. Golden David, good evening, good evening. Ah, watching from Nigeria, David. David, you, although okay, you received your data yesterday, David. You received your data. So, okay, okay, no problem, no problem, no problem. So now, that one, Figo girlfriend don still dey beat that one. Another one now, problem go still come. Another, una dey teach people, dey teach people, dey give the girlfriend or wife, make dem dey beat their husband. Una dey give them, you, Lord of Lemon and Joy. Una dey give them that, show them. Aisha start am. We come think say maybe this thing o, Aisha, that one dey disrespect Odogun, carry Odogun like that, leader for, carry your hand go up. Everybody come think say, ah, Aisha, wetin you dey do so no good o. From there, Lord of Lemon and Joy come start their own. Now another fresh one don happen now. Now, wetin make me, wetin trigger me come out? I don't know whether Imo person dey watch, or anytime you, any Imo girl or boy wey you know their culture. The yeah boy full everywhere. So any Igbo from Imo wey you know their culture, I don't know if they dey watch. Why? Because this thing come out, I dey always talk this thing. Okay, okay, thank you. Joy say they pay her bride price 20 million, and her cousin come and say nothing, nothing happen, even for Joy father house. Now, I don even do video this morning for the other my platform. Say who they give that 20 million? Make Wise One and Alex come explain who they go pay 20 million for. Why? Because see Joy now, no be Lemon wife. The rightful person wey you suppose to give you Joy out for marriage na father. Na, yeah, if she no get father, at least she get uncle from father side, not from mother side. Who come, who they give 20 million wey e be say Joy no dey let person dey hear word? Say they pay her bride price for 20 million. 20 million. Who Lemon give that money? Because when Lord of Lemon no start to dey let this girl know say make e no dey talk wetin e no, wetin e no do, peace no go dey that house. Peace no go dey. Una comot. I don't know where una go. The next thing, wetin we see una, I see bunch of money, maybe e go be 20, 20 naira or 50, 50 naira. When you put join kola nut wey they pay. But how come you come say they give una, they pay your bride price for good, for 20 million? Who Alex and Lord of Lemon pay that money to? Lord of Lemon, who you pay that money to? Why? Because if no be Joy father, na if no be Joy father compound una go that day, get am for mind say, you know anything happen to Joy, that man get the right to come put you for, go arrest you, go arrest you. You go go Kirikiri. Why? Because they no know you as son-in-law. They no know you as son-in-law. In case you no know now, because your dada dey block breeze wey suppose to enter brain. Nobody know you for Joy family say you be their son-in-law. Nobody. The man wey born Joy no be the man house una go. Okay, now a grown-up man like you, you Lord of Lemon, 20 million. Now she say they pay for a bride price. Make the thing dey pepper Mary. They marry you, money wey they take marry you no reach 50 naira. But according to the condition, Africa condition, mostly for Nigeria, I don't know, our own na 24 naira. 24 naira na we dey collect for bride price. No matter, even though you be son of a president o, na that money they go collect from your hand. If you put anything join am, they go give you your money back. Go take you and take care of your wife. Who Lord of Lemon and Alex, wise one, who una give 20 million? Make una come and come tell us. Because see Joy now. Maybe na. The ear, and is a Joy na correct illiterate. I don't know the kind of graduate wey they say that one be o. Although school, the school for Nigeria now, e come get grade. Those days, secondary school, those days even dey brilliant than graduate wey they dey see now. So things, even Mary, when he say he no even go school, he no enter university, e get wetin that one go use English take talk. Joy go bend, I no go know the meaning. Graduate o, when you say you graduate with vibrator wey you dey pack dey go school. Everybody dey go school, your mate go dey class, you no go go. Now, come tell us, Alex, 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 you comot, follow your brother comot, and you reach there, you reach where you wan go marry. You now confirm say this one no be this man father house. This one no be Joy father house. Why you no get up say, me, I no go bring myself so low when I comot say I wan follow my brother go pay bride price. You go come carry me go the wife mama house when e be say e get father. If e no get father, e get uncle. She no go school. She no go school now. All those people wey just dey waka round, if you dey follow her mate dey go school, say everybody na campus girl. If you say make you bring dem come out, people wey no even dey, dem no even, their name no dey university, na many pass people wey their name dey. Dem go just go dey there, I be big girl na, I dey university. Dem dey do one or two things for there. Lord of Lemon no know the wetin be say e need. You go where you go, you wan go pay bride price. Reaching there, they tell you say, wait, they no, you no see the man wey be father o. She no tell you say the man, a father don kpai o. She no tell you say her father don kpai. She no tell you say, as e dey so, even the day, that day sef, na, see, those people na fraud. I no know how much Lord of Lemon dey collect from you. I no know how much they collect from you. Now, you go there. You go there, papa no dey there. Joy mother, they say the Joy mother no even dey the marriage. Who Joy come gather, come wait for una? Lord of Lemon, who Joy come gather, come wait for una? Three of una. Alex, even the one wey call himself wise one, when he no wise, the door, wise one, I be think say you get brain. You reach where una wan go see the family of a person wey una wan marry. Papa no dey there. If na me, I go get up. I no go even put hand for that marriage. Papa no dey there, but papa dey alive. He dey alive. At least, if the man dey sick o, he no see chance take come. If we send one or two person, say make una go represent me. Give them that authority, say make una give am out for man. The man no dey there. Even Joy mother, they say Joy mother no dey there. Make you see all of una when you go. And Lord of Lemon go still come out come say he get wife. If anything now happen to this Joy for there now, they no know whether he get husband o. Who be husband? Na me go first come and say you no be her husband. How you take marry? Who give you wife? Who give you wife? I marry, na I marry, I pass where dem dey pass. My wife no get that again, but her senior brother, her senior brother, we from there bring everything down. You comot, you no ask, you no ask. Say where your father? Wetin happen to you? Wetin happen to you and your father wey you no dey bear your father name? Satanic abi Sakani, they na Joy mother name. No be father name. Joy no dey bear her father name. Wetin happen? As a wisdom man, to tell you say Mary condition, you na still offer. You na offer. Nobody know your root. Nobody know how you take on. You na offer. Mary condition even better pass you. You dey alive. Your father dey alive. Your mother dey alive. All those kangaroo marriage wey you say you set up, your father no dey there, your mother no dey there. Who you gather wait for Lord of Lemon? Because you don already know say the guy no get brain. Anywhere you go carry am, that is why you no fit leave. Now wetin make you no leave Lord of Lemon na be this. Anywhere you carry e head go, e go follow you. Dem no born am well. That is why you fit get the mind go withdraw 1.5. I tire. Me, I no understand o how dem take dey pay that kind amount. If na so, dem for no dey see who go dey marry for Imo. Dem for no see how many people get 20 million for account. How many? You wan go marry the man wey you, the one wey you wan go marry, e get 20 million. Tell you say I get 20 million, na only 20 million. You as a woman, you no go say make una take go build house, rest una head put. Go pay that one. After that one, I come dey hungry. Joy, you dey talk the lie wey be say you take dey put Lord of Lemon for cage. You dey let am dey know them. Just dey tell am, dey give am the lie. And wetin pay me for that one? You go dey talk the lie. Fear not, let that one come and come drop the video. Or rather, make that one come say, Joy, I hate this thing. Never you do this thing. Thanks for coming, see. God bless you, boss Lady P. You are highly welcome to the building. You never come out one day, make you tell Mary, Joy say, this thing wey you dey do so, no dey talk am again. I no pay your bride price. I no pay. Na only introduction na I go do for your head. So if anything now, because Lord of Lemon now, you don already know. Tell, say na your wife. If something happen to maybe Joy now, we no say make we just make we talk am the one and take carry am come. We will not owe you as a husband. If you dey deny say you no marry, na lie o. Why? Because na you come tell us say na your wife. We go take am the one and take carry am come. All of una just wear those small small Nigeria wey una sew for body. Una go travel from Lagos, go where una go. Whether na Agbo, dem go under cashew there, go eat garden egg and snuff, you pack follow body give them. You no see the man when he born Joy and you kneel down, make dem dey bless you. That blessing na curse. That blessing, wey the prayer wey dem pray for you that day na curse. If you no know, you never ask this girl say wetin happen to you and your father wey you no dey bear your father name. Why your father no dey your marriage? You never ask. You wan go marry for family wey no settle. No wonder wey dey beat you now. Who know whether Joy don first beat the papa? Who knows? Na so dem talk o, na so dem talk. Dem say na all Igbo culture say dem no dey pay for bride price for anybody wey be say e get belle. But Joy o, she just come out with that say I get belle for Lemon. Okay. Okay, okay. I go drop am for your comment section. I will drop am for your comment section later. Boss Lady P. So she just bring that one say she get belle. Joy no get single belle. Joy no get single belle. No get anything. Can you imagine? You get belle. You get belle. You wan miscarriage. The thing no do you for house. At least before you miscarriage, e dey take 3 days wey you be say your body go take change. You go dey notice something. After you don go dance finish for TikTok, you dress comot for house. The next thing, e no reach 2 hours, you cry enter house say belle don throway for road. I no understand. Na blow blow. Even though na balloon, I no dey understand. And all of them begin dey cry. Lord of Flame, na that day I know say no get sense. Na that day, that is why they curse am reach like that and they give am out like that. No, na person wey na you like naturally, but the way he take dey behave, if you no comot dirty for this guy eye, na so e go your door follow Joy. This girl go carry Lord of Lemon one day. E go go put e hand for all e property, go sell am. Lord of Lemon no fit do anything. E no go fit do anything. I wish maybe the money wey she withdraw that day reach 50 million. As we talk so, na so we for talk am reach. Because she no even say, ah, wetin she talk say, I no be only 1.5. Na because I no withdraw all of them. Peche Family Program, thanks for coming. Peche Family Program, Boss Lady P dey look for your number. So you go find how you go take give her your number. I hope you are hearing Peche Family Program. Boss Lady P dey look for your number. So, Lord of Lemon no ask if na man wey e get brain, this thing wey e dey do you so, you no tell me say this thing dey do you before. You no tell me. How come you just comot for house now, you cry enter house? Which doctor? Or if at all say those one you no ask hospital, you make you just first confirm, go confirm where you dey always dey carry am dey go, take go dey take check up. At least paper dey wey dem go give you, wey you na take throway that belle, wey dem take watch your tummy, all this thing. You go hospital like this, na say na case wey e serious, dem must give you file how the baby be. At least if father suppose to see the baby, if father suppose to see the baby, go sign before dem do anything for watch that belle. No one. Within 1 hour, dem run everything for Joy. Because you know say you no go fit, Lord of Lemon no go fit talk anything. Lord of Lemon no go fit talk anything. That is why im dey use Lord of Lemon. And this one na beginning. Woman, when e be say you call your wife, go stand for social media, dey insult your parents, call them witch. Na dem kpai the baby wey e be say she carry. And you dey there. You go dey. E remain small. The way Joy take carry you, na so e go take dey carry your father. The day wey your father go mistakenly come, say make he come talk for una matter. Maybe na shoulder Joy go put am that day, take round the whole city room. Take round am. You just dey, you no even know anything about Joy. You no know Joy background. You no know Joy father. You no know Joy father. And na the same Joy dey call person say, dey tell Mary, you go, you go, you say you no get papa. No be your papa be that. Person wey e get papa say e no get papa. You wey e get papa, dey deny your father. You wey e get your own father, you dey deny your father. You no dey answer your father's name. The character wey your mama, the character, your mother attitude, na you, wey e use follow your father, na you still dey use follow Lemon. Thank you, Sharon. God bless you. The attitude wey your father, your mother use follow your own father, na you dey use follow Lemon. Lion no dey give birth to goat. You copy from your mother. And Lord of Lemon dey happy. You say you be twins. You be twins. Dem dey find the second now. Your second. Dem dey find am now. Why all those things wey you dey do, which day dem wan give you? Your own cousin na come and come expose you. Your own cousin. You say you be twins. You be twins. Where your second? Na three people, na three children your mother born for your father. Okay, where the twins come? Where your second, they never born am? I no understand. Your own second wey be say una dey, or e still dey inside bottle. Na oxygen na she dey or na e dey. You just come out with lies. You come out with lies. And those people, our people, many of our people still dey support you for all this your evil way with your lies. Collect money from them. You dey collect money from them because they don't feel na wetin spoil na most of our people dey support. Wetin spoil na dem dey support. I no really know the kind of person, even where I go even blame you sef. Even person no be Lord of Lemon father suppose to even go see your father. The before na even go there, na your Lord of Lemon father suppose to go first, go look the family wey his son, all of them dey east there. E go go look the family wey e be say his son want for go marry. If your state or your community or anywhere where your father dey, maybe una be Anambra, dem be Imo, e no go take at least 5 hours before they go reach there, go look the family wey his son for wan go marry woman. Look how that family be. Your father no gree go. Suddenly, Alex and Wise Man follow you go. Children marriage. Children marriage. Shame on you. You never marry. You never, and Joy go still get mad. They even dey say, like, you, when you know the condition of Mary, no father na offer. Say because they go borrow person. And then you, who you go borrow come? I fit ask whether na all those vigilante boys wey dey that area, na you gather collect money from Lord of Lemon. Because nothing wey you no go fit do. You will now stage them, take collect money for Lord of Lemon. You go stage them, tell them say na so we dey do am. Transfer the money, give them. After, you go go share the money with them. And many people dey say Lord of Lemon say he no pay bride price. Why he no come and come tell us? Why he no come and come let us know say I no pay for Joy bride price o? Make una no dey mind the wetin she dey talk o. Why Lord of Lemon no come and come let us know? Why? Thank you all for watching. God bless you all. Please make una share this video because this thing, ne, Lord of Lemon fit say you go use am take make money, all those things. You don't know say wetin be say you dey do so, the time wey e go take dey affect you. Although e don dey affect you, sha, e don dey affect you. Before you talk, woman wey you say you marry, you go dey say, "I go still beat you now. But I dey see am now. I go beat am now." Eh? And you go say, yeah, you go run comot for house. You wan go Figo house. Figo wey that one house still dey fire. Huh? And Figo, me I from here send money to you. Never remove your mouth for these people problem. The one wey dem dey pass your own. Saga wey Lord of Lemon and e two wife dey get, dey pass your own. If Joy spoil your girlfriend, open door for your girlfriend. You never marry her. Open door for her, make e go. If you know say you detect say Joy don spoil this girl, e no get use again, open door for her. Coming out to say Joy na spoil am, Joy na this thing, Joy na spoil am. Ask your girlfriend. If your girlfriend no go dey look Joy take dey behave the way Joy take dey behave, make e dey copy the bad character, you go come and come dey talk. Warn your girlfriend, put something for her ear, tie her face, make dem no dey see Joy. You dey come and say, "Joy don spoil my girlfriend, Joy spoil my fiancé, Joy did this." Joy, as you see say your girlfriend don spoil, open door for am, let your girlfriend go. No dey use your own dey worry them. Those people dey face a lot of gbasgbo for their house there. If we fit dey, they fit dey take am as prank, but the way we take dey see am, wey they take give us, na no be prank. No be prank. No be prank. You don ever see person wey be say you go say na prank? You go, another person go come marry, go come marry, let me go come marry woman, come join housewife. Which prank be that one? Even though they be twins, twins like this marry one man, you know gbasgbo wey go dey follow am dey waka. Abeg, make una like the video, make una like the video, like, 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 like. Abeg, make una like and share. You know the gbas gbo wey be say dey follow am dey waka. And una dey call am prank. So say Lord of Lemon no marry Mary. Una wan go Google, Lord of Lemon marry Mary. Why una no go YouTube, Yahoo, una go dey look? I no dey understand some of our people. Which day Nigeria come just civilized like that? When una go dey ask, say whether they enter, Lord of Lemon marry this thing. Person wey e marry, tell you say they marry for court. The woman confirm, the man confirm and say, ah, he wan share my property. Then they share property for tradition. Tradition, they dey share, not be to bring a bride price. You can easily dash them the bride price, say, I dash you, make una carry go. If you get anything to support the woman wey e be say, ah, the time wey e take suffer follow you, that's why say una no dey again. You can use anything to support. But court no be like that. Na court, no be you dey decide for court. Na court dey take their decision. Na court dey take their decision. Our people dey enter Google, dey enter TikTok, dey enter Twitter, dey ask whether they marry. I no understand o. If una wan just still insult Mary, make una come out, make una insult am. Because some of our people, una go see say Joy don get new follower. And those followers, e never follow una. Una go run go there. Una wan go join Joy. Una wan go join Joy. After 3 weeks, 2 weeks, those people don master una platform. Una go still run comot, come the other side. The follower wey still dey this side now, make una come hard and join una own. Make una talk word, make una forget anything wey be say una wan benefit. So they go dey send money go dey give some people. From there, truth no go let una talk again. Truth no go let una talk again. Even though na one person, I dey talk and I dey watch me, me I dey okay o. I don, all those things wey dey happen so, e don tey when I don prophesy am for Lord of Lemon. E don tey for my other platform, I don tell am say a time will come, na distance na we go dey separate you and Joy. A time will come. All this thing wey dey beat you now, e don tey, you know. That is why if I post for the other my platform, they go run, go report am, go drop am. E dey pay them for body. The truth dey pay them. The day when he watch me for here, I call am, you come, go settle your home. You dey run, dey go. You feel say that one go save your house. When you know what to do and you dey delay, you dey delay. Anybody when e be say e talk for your matter, e no talk am well, you go accuse am. And you see fire, you dey run, dey enter. Thank God say Joy secret don expose. Nobody married to Joy. At least when you marry, the father will now know say, ah, my daughter, I give her heart. The father no dey aware for where una go. The family of the father no dey aware. At least na dem get right to bring Joy come out for marriage. Not the mother family. Not mother family. The mother family no get right to bring the Joy come out for marriage. So Lemon, if you know, I don send a video for you yesterday and before today. If you know say those things, you let your mind know say you no marry. And I leave it together. If you want go do, if you want just send that out now, send that out. If not, if anything happen to Joy, they go ask you. They will ask you how e take come. How e take happen, they will ask you. They will ask you. You a grown-up man, your brother follow you go there. Una no come know una culture. Una wan go marry, papa no dey there. Even mama no dey there. Why una come? I no dey understand. Why una come go there? The day wey Joy go call, talk to Mary again, na that day, I first tell you say na curse na go enter your head that day. Because Mary condition better pass your own. Mary no go get father, get mother today. When e be say she wan marry, dem no go dey there. Na person, people wey dey train am, take care of am. Na dem be the, at least na dem go stand as a father, as a mother. No know Ruth. Dem fit tell am say, see where you from come. He himself no even believe. Why? Because nobody to confirm to am say na truth o, na here you from come. Nobody to confirm to am. She just dey there. That is why anybody calls that a big mommy, the thing dey always pain am for body well well. You, when e be say you get papa, you get father, you go set up another family to collect, make dem go eat garden here, carry snuff. You and Mary, which one come good pass? Which one condition come good pass among two of una? Thank you, thank you, Sharon. God bless you. God bless you. I really appreciate your presence. God bless you. Thank you so much. Thank you. So now, wetin be say Lord of Lemon supposed to go sit down, go look. You go dey your Mary, Joy no go ever talk about her father for where you dey. You no go know say things dey when be say you need to know. You things dey be say you need to know. Some family are very wicked. If they no see anything to do, they will now start to dey attack the man wey dey put am for house. Something dey happen, they will say, okay, who be your father? Na from here things from dey happen dey come. You no go for the right way wey you suppose to go. And if father says, her father say, okay, they collect, see the year say na 20 million you pay. Which family? Which family? I don't really understand Joy at all. If you, when you just still grow rich like this, if your mother dey even dey advise you wrong, why not even come out? Make you tell your mama say, ah, you don reach to know what is good. You don reach to know what is good. You just follow your mother way. No bride price pay for your mother head, even you no bride price. Dey answer your own mother name. You never reach to even ask your mama wetin bring that, all those things come. Because of the same evil character wey your mama still carry enter your father house. You wan go dey fight people wey be say go meet for there. That is why your mother give you that mind, say, go, my daughter, nothing dey happen, I dey your back. That is why your mother tell you. If not, e for tell you say, ah, my daughter, dem no dey do something like that o. Dem no dey do something. You must to go and see your father. Your father na him be the person wey be say go fit give you to man. No matter the quarrel, the man and woman dey quarrel. When it comes to children marriage, na their father dey stand for front. The man bad o, e no bad o. Culture no dey, our culture no dey change. The man na him dey stand for front. Go marry to his son. Go marry, give the daughter out for marriage. A lot of them do finish, they open thing they call us. Una don come, una don pepper Mary. But I don go marry her come. Una don pepper Mary. No know say you fool yourself. Go sit down, go lay down for under cashew with person wey e get pikin no dey there. Person wey e get pikin no dey there. So you need to go find how you want to do all those things back o, Lord of Lemon. You need to go find how you want to go see. Although you no fit marry, and Joy will not be your wife. Joy will not be your wife. Joy will leave very soon. If you like, if not take time, you no go even move, you no go even leave for peace. Na disgrace she go take leave. Disgrace. So thank you all for watching, my correct people. God bless you all for coming. Please share this video and leave your comment after watching this video. I just want to throw light to wetin be say e dey go on. The polygamy issue, make Lord of Lemon no risk am, try am. If not, your father still dey alive. You no go even fit reach there. Your age of your father. Okay. Lord of Lemon, I believe you go see my video. You no dey waste time to watch. You go see my video. You never marry. You never marry. So na you know wetin be say Joy dey do for your house. Those things wey una go gather dey eat garden head, una just go waste money, waste una time. Okay, una go waste una time. So God bless you all. Have a nice day. Thank you all for supporting this channel today. Please make una dey follow and make una help us dey share this video. Tomorrow is another day. If you are in Nigeria and you are supporting me, always leave your comment for comment section. Okay. If you are supporting Patient Family Program TV, I believe she will do giveaway, data giveaway this evening. Please support and come and take your data. Okay, that's the only way we can still support our people when we say they still need them. God bless you all for watching. I love you all. Please share this video. Bye.